Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 12 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Teknologi baru ke bisi diatu deka dikena nambah ke penemu mensia mayuh pasal ubah iklim ke nyadi ba jam ke diatu. Sapit Menteri Kuasa enggau Kelestarian Rampa Menua Sarawak Dr. Hazland Abang Hipni madah ke tu nyengkaum ngena elemen animasi ti dipelaba ulih ngerindu ke ati mensia mayuh lebuh ti ngenatai ke berita ngagai sida. Dr. Hazland madah ke kebuah pia laban pengawa ngerembai ke berita ngena elemen animasi mudah ngerindu ke ati sereta muntang diterima orang ke meda iya. Nya alai Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua Sarawak udah bisi ngaga contoh animasinya. Dr. Hazland mansut ke jaku pasal perkara nya lebuh ti bejadi pengerami Hari Bumi Tikas Menua Sarawak di Kuching. Ngenang perkara bukai yang madah ke Opis Menteri iya udah berjalai ke mayuh bengkah cara kena mutar ke penanggul ke nyadi bepun ari ubah iklim. Ia madah ke tu nyengkaum ngatur program kitar semula enggau meri licha ngagai mensia mayuh. Berbangunnya beserimbai enggau Hari Bumi Tikas Menua Sarawak tahun tu, Opis Menteri Rampa Menua Sarawak bisi ngatur kerjasama begulai enggau agensi Perintah Sarawak enggau bala pemekui industri berjalai ke kempen ngumpul barang elektrik enggau elektrik ti enda diguna agi ba pengelama 2 hari ke tembu diatur sehari tu. Kaul kerjasama antara agensi perintah enggau agensi luar berguna amat kena ngemansang ke Tanjung Manis jadi pintu penama ba kandang tengah. Sapit Menteri Pemansang Kandang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talib Salleh madah ke buah penemu pasal pemansang ari agensi bukai udah ngubah Tanjung Manis jadi kandang menua ke mansang baka ke dipeda diatu. Satu landasan, foundation sudah kita letakkan di Tanjung Manis ini, bagaimana generasi-generasi yang akan datang dapat menyambung usaha kita untuk membangunkan Tanjung Manis sebagai satu kawasan bandar yang memainkan peran penting dari segi ekonomi, sosial, kemasyarakatan dan sebagainya di masa yang akan datang. Ia madah ke mayuh bangsa pemansang ia ti dekat digagap ba Tanjung Manis kena nambah ke hasil penatai pemisi enggau sosioekonomi orang ke diau ba genturungnya. Datuk Len ia ke mega nyadi kaban Kunsil Negeri Kuala Rajang maksud ke jakunya lebuh ti bejadi ari Tanjung Manis ke diatur ba Bandar Baru Tanjung Manis. Berbangunnya lebuh ti ngelancar ke lumba rakyat Datuk Len madah ke mainnya endang nyadi sebengkari platform kena ngedut ke kaul antara rakyat kelimpah ari ti ngirip pengerindu ke pengawa lumba ngemain. Pengerindu sereta pengawa rebak baru ti masuk ba pengawa enggau pengerami budaya berguna amat kena ngetan ke adat enggau budaya siti-siti raban bangsa. Ba Pesta Kaul Seraheng Kakan ke diatur di Mukah kemari, raban sida tu dipeda ukai semina datai, tak mega ngambi bagi ba mayuh bengkah program ke digaga sekumbang pengeraminya ke diatur. Sapit Menteri Ekonomi yang ke mega nyadi Kaban Parlimen Mukah Dato' Hanifah Hajar Taib madah ke raban rebak baru endang seruran diperansang ngambi bagi ba program ke diatur nyengkaum Pesta Kaul. Ia madah ke raban sida tu endang dipinta masuk ba program Perau Berias atau ke pengawa ngatur Pesta Kaul nyempu. Memang perlu dari segi sukarelawan untuk bantu bersama. Jadi dengan dedahan itu diberikan dari segi apakah erti kata maksud dari segi majlis ini. Jadi insyaAllah kita menggalakkan dan daripada tahun lepas kita dah menampakkan perbezaan sedikit. Lebih ramai orang menampakkan menggunakan baju tradisi. Kalau tak menggunakan dari segi topi tradisi. Ia diranda pengarang berita lebuh ke datai ba program Kaul Seraheng Kakan ke diatur di Mukah. Berbangunnya raban nembiak ke bisi dirandau madah ke sida endang rindu ke program ke diaturnya, ia ke mega nyadi sebengkah hari program ninting tahun ke diatur raban bangsa Melanau. Sangat penting sebab takut pada akhir nanti mereka tahu dengan tradisi ini, tetap kekalkan tradisi inilah. Sangat penting untuk mempelajari adat lama seperti ini agar adat ini tidak ditelan zaman. Pan agar tradisi kita tidak dilupakan dan sentiasa dan diteruskan hingga ke generasi yang akan datang. Untuk generasi muda zaman sekarang, saya rasa mereka patut dan haruslah belajar tentang kebudayaan, kesenian dan dari segi kaum adat, mana-mana kaum dan adat masing-masing lah, macam kaum, gawai apa semua. Pengudah Kaul Seraheng Kakan, Pesta Kaul dekat berengkah diatur berlabuh hari 26 hari bulan 4 tu ila. Diintu enggau chukup adat diumba ke sida ti tuai enggau biak bela masuk ngerasuk ke ngepan asal raban bansa Melanau. Nya siti ari utai ti dipandangka ngagai bala temuai ke datai ngagai Kaul Seraheng Kakan di Mukah kemari. Mensia mayuh ti enggau ngulu pengerami nya datai ba jelatung berengkah ari pukul enam pagi. Iya ke alai sida nyediaka diri enggau ngulu pengerami mandangka perau berias ti berengkah ari jelatung Kampung Telian Tengah nyentuk ngagai tebing tasik Kala Dana. Pengerami mandangka bot berias belabuh kira-kira pukul 7.30 pagi nengah sungai ba pengelama lebih setengah jam. Setelah sampai di di pantai, kita telah adakan upacara uh, Thanksgiving lah, kesyukuran, uh, memohon doa supaya kita sehat, supaya mendapat rezeki yang lebih baik pada tahun ini lah. Orang ke diau ba genturung nya bela nganti ba sepemanjai tebing sungai beratika pengerami ti enda diatur pengelama dua taun ketegal pengerekai pandemik Covid 19. Berebak nya Kaban Kunsil Nengeri Adun Balingian Abdul Yakub Arbi madahka Kaul Seraheng Kakan endang nyadi atur pengawa ti digaga sebedau Pesta Kaul berengkah. Pas kaul tradisional ini, kita akan ada pesta kaul yang akan diadakan pada 26 hari bulan April sehingga 1 hari bulan Mei. Program kita telah wawakan di dalam sosial media untuk orang ramai tahu aktiviti-aktiviti yang akan diadakan. Pesta Kaul ke diatur di Mukah endang nyadi sebengkah ari atur pengawa ti mai asil penatai pemisi ke tinggi ngagai industri dagang temuai ba pelilih nya. Royston ngarapka pengerami nya deka bela mantu ngelatika sosioekonomi orang ke diau ba genturung nya. Pengerami ngintu ari pembantu perubatan endang sebagi ari pengiktirafan ngagai pengawa ti dikereja Raban Penolong Pegawai Perubatan, PPP, kelebih agi ba pengawa perubat enggau pengerai. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Michael Tiang Minti madahka 10 hari bulan 3 ninting taun meri reti ke chukup besai ngagai genap iku PPP di serata menua. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat terus mencurahkan bakti yang mulia kepada masyarakat pada setiap masa. Dan di mana-mana tuan-tuan dan puan-puan bertugas baik di kawasan pedalaman, desa, bandar atau kota raya. Iya mansutka jaku nya ba Malam Gala PPP beserimbai enggau Hari Pembantu Perubatan 2023 di Sibu. Berebak nya sekeda PPP iya ti dirandau madahka diri ngembuan pengarap ke tinggi ngambi ulih terus besemekih ba pengawa perubat sereta ngetanka tanggung pengawa PPP mengkang relevan ba dunya kemaya hari. Besar sebenarnya harapan saya sebagai seorang pembantu perubatan dan pegawai perubatan yang dah berkhidmat begitu lama dalam bidang ini untuk menyaksikan ataupun untuk melihat generasi-generasi baru sebagai pembantu perubatan ini akan lebih berkembang, lebih maju dan lebih berdaya saing di masa depan. Juga mendapat khidmat nasihat, berkongsi pengalaman antara satu sama lain dan juga saya sangat berbangga sebab sekarang ini skop kerja pembantu perubatan amat meluas dan kebanyakan mereka mempunyai degree. Senutuk enggau rambai jaku ke taun tu Bakti Mulia Profession di Perkasa Masyarakat Sejahtera, mayuh bengkah pengawa bisi diatur nyengkaum simposium PPP Renggat Mengeri, pekit badminton, meri darah enggau pekit main bul. Pengerami ngintu Hari Pembantu Perubatan 2023 digulu bala raban PPP ari Sri Aman, Bintulu, Miri enggau Limbang. 200 iku orang bisi enggau ngulu program Mega CPR 2023 Renggat Bintulu ke diatur Kelab Akademik Sepital Bintulu begulai enggau Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu apin lama tu kemari. Program Mega CPR 2023 ti diatur ngena rambai jaku Bintulu Celik CPR tu nerima sambut ke chukup manah ari mensia mayuh, institusi enggau organisasi ba pelilih Bintulu. Sapit Direktor Perubat Sepital Bintulu Dr. Dayang Sulaiha Abang Mohamed madah ke Gerempung Pengerai Dunya atau ke WHO netapka penyakit kardiovaskular nyadi kebuah penyampau orang ti bebadi nyawa manggai ngagai 17.9 juta iku orang di serata dunya dalam tempoh setahun. Apabila individu tiba-tiba pingsan dan tidak sedarkan diri, ada kalanya berlaku situasi di mana jantung akan terhenti. Berdenyut secara mengejut dan boleh menyebabkan mangsa tersebut tidak sedarkan diri secara berterusan dan tidak bernafas. Dalam waktu kritikal ini, sekiranya pertolongan cemas pertama tidak dilakukan serta-merta, mangsa tersebut berkemungkinan besar akan meninggalkan kita selama-lamanya. Right? So, apabila ambulans tiba di tempat kejadian, Ia maksud kejakunya ba program Mega CPR 2023 Renggat Menua Bintulu ke diatur ba Dewan Seri Kenyalang UPM Bintulu. Programnya meri penemu pasal teknik ngau pelajar ngena jari CPR serta cara ngena perengka Automated External Defibrillator AED. Mayuh bengkah atur pengawal bukai ti ngerindu kati bela diatur baka pekit CPR ti pemadu manah cabut tiket benasit. Pengawal mandang ke perengka dalam tubuh, program meri darah ngau promosi pengerai mental. Orang kegawa berupis penabur miri dipinta terus ngetan ke budaya ngereja pengawal beraban bak semua aktiviti ke bisi diatur ke sida. Manager Stesen RTM Miri Lydia Paya Rindiut madah ke budaya ngereja pengawal beraban ukai semina deka ngedut ke kaul antara pangan diri tak megak ngemuntang ke semua pengawal. Lydia madah ke upis penabur miri endang seruran berterima kasih ke semua pengawal ti dikerja genap iku orang ke gawa berupisnya. Kelebih lagi sidak ti dekat pincin ke tegal mayuh agi jam sidak ba palan dergawa enti dibanding ke ngau di rumah begulai ngau diri sebilik. Ia maksud ke jakunya lebih ti berjadi program Sekalung Budi Warga RTM Miri kena masa siku ari orang ke gawa ba RTM Miri Yusuf Muhammad ti pincin saritu. Programnya megak belak diatur kena ngintu hari orang induk serata dunia ngau hari pengada sidak ke gawak ba RTM Miri ti ada berengkah hari bulan 1 ngagai bulan 3. Jurulatih main bol batikas akar umbi patut nyikap diri ngena penemu ngau pengelandik kemayari kena merambu langgur pemansa main bol bak renggatnya. Kaban Kunsil Negeri Balingian Abdul Yaakob Arbi madah perkaranya berguna kena ngangkat ke kualiti jurulatih nengah kus jurulatih ti diatur agensi ke Bekaul. Abdul Yaakob madah ke nengah kus jurulatih raban sida tu dekat landik agi ba pengawal sida. Saya yakin apa yang bakal jurulatih pelajari dan perolehi sepanjang tempoh kursus ini akan dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan dalam menjalankan program pembangunan akar umbi bola sepak dengan lebih teratur, terancang dan lancar di samping dapat meningkatkan kemahiran diri dan pengetahuan secara amnya. Ia maksud kejakunya bab pengerami nutup kus jurulatih main bol lesen D FAM FAS di muka. Ia ngarap ke sidak ti ngau nguluk kus berkongsi penemu ti dipelajar sidak ngau jurulatih bukai kena ngemansang ke main bol di menua tu. 19 ikut jurulatih bisik ngau masuk bakus ke diatur pengelama 6 hari. Selamat berlelak di ujung minggu.